ourok ren kapasen Kot. Wesewesen ourok ren kapasen Kot. Achocho me anneani kapasen Kot. Pwe nupwen Ngun mi Fel epwe amefi ngonuk och mettoch, ika uronuk och mettoch, ika emmonuk, esap tongeni an epwe ngonuk och mettoch mi against-ini kapasen Kot. Amen? Iwe ina pwata mi auchea kopwe wesewesen ourokono ren kapasen Kot. Poputa ne akkanneani, poputa ne chechemeni kapasen Kot, pwe nupwen Ngun mi Fel epwe amefi ngonuk och mettoch kopwe fori mi mak non nouch Bible. Amen? Ina pwata mi auchea spend time ne akkanneani kapasen Kot. Pwe nupwen Ngun mi Fel epwe ne poputa ne emwenuk, poputa ne aronga ngonuk mettoch, iwe epwe chok